No recuerdo en qué mundo sucedió. Tal vez fue en el resquicio de un pensamiento olvidado o en el breve silencio entre dos latidos. No sé si era noche o día, si estaba vivo o muerto, solo sé que me encontraba en un corredor sin paredes, donde el viento susurraba nombres que no reconocía y la luz parecía brotar del suelo mismo, como una bruma que sostenía la conciencia. Alguien se acercó. No tenía rostro ni forma definida, pero su presencia era más real que cualquier rostro que hubiera amado. En sus manos extendidas sostenía un libro. No uno de papel, ni de tinta, sino un libro vivo, parecía latir con la respiración del cosmos. Sus páginas, cerradas aún, exhalaban una fragancia antigua, como a cenizas santas y jardines olvidados. Sobre su cubierta, ninguna palabra escrita. Solo un símbolo grabado a fuego, una llave atravesando un corazón. No habló con palabras, pero oí su voz. Vibró dentro de mí como un trueno mudo. Este no es un libro para vivir, es un libro para renacer. Mis manos temblaron al recibirlo. No por miedo, sino por algo más sagrado, el presentimiento de que, al abrirlo, yo mismo sería escrito en sus páginas, de que cada palabra sería un umbral, cada frase un umbral más profundo, y que al final del trayecto no quedaría nada de quien ahora sostenía el libro. Fui llevado, o quizá arrastrado, hacia una casa. Una casa que reconocí sin haberla visto jamás. Sus corredores eran la memoria misma de mis miedos. Sus muros los susurros de mis culpas, sus techos el eco de todos los dioses falsos que alguna vez veneré. Y su cimiento era el olvido de quien había sido antes de ser arrojado al mundo. La voz volvió a hablar. Cada sala es un sepulcro, cada puerta un nacimiento. No escaparás hiriendo, sino riendo. No vencerás luchando, sino sellando. No conquistarás poseyendo, sino entregándote. Y comprendí, con ese tipo de comprensión que no necesita lógica ni explicación, que la muerte que se me pedía no era un acto de violencia ni de renuncia forzada, sino un sacrificio voluntario. La decisión de soltar, de reírse en la cara de los miedos que me encadenaron, de sellar los ídolos que me gobernaron, de enfrentar el vacío sin nombre que había evitado toda mi vida. Acaricié la portada del libro una vez más. No era un objeto. Era un camino. Y al abrir sus páginas, supe que cada lector que viniera tras de mí también recibiría la misma llave, también caminaría por las mismas salas, también sellaría, también cerraría, también cruzaría. No serías tú quien simplemente leyera estas palabras. Serías tú quien, al pronunciarlas en tu mente, abriría una a una las puertas de su propia casa interior. Serías tú quien decidiría si caminar hasta el fondo, si reír, si sellar, si nacer. Este libro no se termina en su última página. Este libro se completa en el silencio que vendrá después, cuando el eco de tu risa sellando tus miedos resuene aún en los corredores invisibles de tu alma. Porque solo quien ha muerto puede nacer de nuevo. Y solo quien ha sellado su falsa casa puede abrir la puerta hacia la libertad. Así que ahora, lector, toma esta llave. No temas si tus manos tiemblan. No retrocedas si el camino se oscurece. No olvides, no estás muriendo, estás naciendo. Y el que nace en Dios, no muere jamás. El libro de la muerte. Escrito y publicado por Escucha tu subconsciente. Todos los derechos reservados. Hemos notado que más del 80% que visitan nuestro canal no está suscrito. Puede apoyar este proyecto presionando el botón de suscribirse y dándole me gusta al vídeo. Gracias por inspirarnos en seguir creando más y mejor contenido para ti. ¿Estás listo para transformar tu vida? Capítulo 1. La primera sala, el jardín de los miedos. No temáis a los que matan el cuerpo, pero no pueden matar el alma. Mateo 10,28. La llave, aún tibia en mi mano, pesaba como el recuerdo de una vida entera. Di un primer paso, y sentí como el corredor invisible mutaba. De pronto, no había paredes, ni techo, ni suelo. Solo un vasto jardín, y en él, las raíces más oscuras de la humanidad florecían como flores monstruosas. Cada flor era un miedo, miedo al abandono,
miedo a la muerte, miedo al fracaso, miedo a amar y ser herido, miedo al propio rostro reflejado en el agua estancada. El aire del jardín era espeso, casi sólido. Cada inhalación era como tragar fragmentos de antiguos lamentos no pronunciados. Y aún así, supe que debía avanzar. El primer miedo que se alzó ante mí fue el más viejo, el temor al no ser, al vacío absoluto. Tomó la forma de un espectro sin rostro que gritaba sin sonido. Quise retroceder, quise cerrar los ojos, pero la voz que me había entregado el libro resonó en mi sangre. No luches. Ríe. Y así lo hice. No una risa cruel, ni desafiante, sino una risa limpia, infantil, la risa de quien comprende que el monstruo que teme era solo una sombra. La risa atravesó el aire como un rayo. El espectro titubeó, se encogió, se hizo minúsculo, y finalmente no fue más que una flor seca a mis pies. Saqué un candado de oro, no sé de dónde había venido, pero ahora reposaba en mis manos, y sellé la raíz marchita de aquel miedo en el suelo mismo del jardín. Un susurro, apenas audible, recorrió los caminos invisibles de aquel lugar. Uno menos. Seguí caminando. La segunda flor se abrió ante mí, era el miedo a perder lo amado, a ver desvanecerse entre los dedos lo que se había llamado mi vida, mi hogar, mi familia. Vi rostros conocidos en el pétalo oscuro, vi lágrimas conocidas. Por un momento, sentí el peso de todas las pérdidas pasadas y futuras, como si la vida entera fuera un mosaico de duelos entrelazados. Me arrodillé ante la flor. No para rendirme, sino para verla de cerca. Y allí, en su centro, no había muerte. Solo transformación. Reí otra vez. Una risa que brotó como fuente desde el corazón, sabiendo que nada realmente se pierde, solo cambia de forma. El miedo tembló, la flor se cerró sobre sí misma como un puno vencido. Otro candado de oro surgió en mis manos. Lo coloqué en el centro de la flor sellada. Otra raíz sepultada. Dos menos. El jardín parecía infinito. El miedo al juicio de los otros, el miedo al futuro, el miedo al dolor, el miedo a no ser suficiente, el miedo al castigo divino, uno a uno surgieron ante mí, como viejos amigos disfrazados de enemigos. Y uno a uno, los enfrenté con la única arma que se me había concedido, la risa consciente, la comprensión de su irrealidad. A veces dudaba. A veces la risa era un suspiro ahogado, tembloroso, pero no me detuve. Cada miedo encarado era una flor marchita, una raíz sellada con candados forjados en un fuego que no era de este mundo. Poco a poco, el jardín empezó a cambiar. El aire ya no pesaba. Las sombras retrocedían. Donde antes había monstruos, ahora solo quedaban ecos. Y entonces entendí. Los miedos que había enfrentado no eran enemigos, eran guardianes. Guardianes de una puerta que solo podía ser abierta por quien se atreviera a mirar sin terror, a sonreír en el rostro del abismo. A medida que avanzaba, sentí que mi cuerpo se volvía más ligero. La casa que había traído a cuestas, la casa de mis temores heredados, aprendidos, inventados, comenzaba a resquebrajarse. Al llegar al centro del jardín, encontré una gran raíz dorada, el corazón de todos los miedos. Era el miedo original, el miedo a reconocer que yo nunca fui separado de Dios. El miedo a la luz que me habitaba. Me arrodillé, cerré los ojos y reí. Una risa profunda, sin sonido, que era más antigua que el tiempo mismo. La raíz dorada se deshizo en polvo de estrellas. Un último candado de oro apareció en mis manos, más brillante que todos los anteriores. Lo cerré sobre el lugar vacío donde la raíz había sido. Has sellado el jardín de los miedos. Ahora sigue adelante. Hay otras alas que esperan. Me levanté, con la llave aún palpitando en mis manos, y crucé el umbral hacia la próxima sala. Atrás, el jardín dormía, sellado para siempre en el alma de quien se atrevió a reír. Nadie podría volver a abrir esos candados, salvo que así lo deseara. Y quien verdaderamente ha reído en la cara del miedo, jamás desea regresar.
Capítulo 2. La segunda sala. El reino de las sombras no reconocidas. Conócete a ti mismo y conocerás al universo y a los dioses. Corpus Hermeticum. El umbral crujió bajo mis pies. No había puerta visible, pero al atravesarlo, todo cambió. El jardín quedó atrás como un sueño olvidado, y un nuevo reino se desplegó ante mí. Un territorio vasto y sin fronteras, cubierto por una niebla densa, donde las formas se desdibujaban y las voces susurraban sin rostros. No era el miedo lo que habitaba aquí. Era algo más sutil, más insidioso. Eran las sombras que yo mismo había negado, los pactos no dichos, las traiciones que cometí contra mi propia alma cuando, por cobardía, renuncié a ser quien era. Caminé. La niebla parecía viva, enlerándose en mis tobillos, susurrándome con voces que conocía demasiado bien. No eres suficiente. Siempre fallas. ¿Quién te crees para intentar despertar? Cada frase era una aguja que quería sembrarse en mi carne. Pero también sabía, sin saber cómo, que esas voces no eran enemigas verdaderas. Eran fragmentos de mí mismo, encerrados en cárceles invisibles que yo había construido con cada autoabandono, cada silencio impuesto, cada renuncia por miedo a ser rechazado. Me detuve. Escuché, esta vez no con oídos, sino con el corazón abierto. Y comprendí, cada voz era una herida antigua que aún clamaba por ser reconocida. Vi una sombra aproximarse. Tomaba mi forma, pero con los rasgos torcidos por el dolor, ojos vacíos, manos temblorosas, sonrisa falsa. ¿Quién eres?, pregunté. La sombra rió, una risa quebrada. Soy lo que has fingido no ser. Soy el que duda cuando oras. El que miente cuando ama. El que huye cuando ve la verdad. No negué su existencia. No intenté destruirla. Me acerqué, la abracé. La sombra gimió, se retorció y finalmente, como un espejo roto, se deshizo en fragmentos de luz apagada. Un nuevo candado de oro surgió en mis manos. Sellé la grieta invisible de donde había surgido aquella figura. La niebla tembló. Otras sombras empezaron a emerger. El niño que aprendió a callar sus lágrimas. El adolescente que negó su vocación para ser aceptado. El adulto que enterró su fe bajo la lógica estéril. Cada uno se presentó. No con violencia, sino con tristeza. Uno a uno, los miré a los ojos. No hubo reproche, no hubo condena. Solo un reconocimiento silencioso. Sí, fuiste parte de mí. Pero ya no más. Cada reconocimiento era una liberación. Cada aceptación, un candado más cerrado sobre una herida que ya no tendría poder. La niebla comenzó a levantarse. Las voces menguaban, ahora apenas un susurro. Y allí, en el centro del reino de las sombras no reconocidas, encontré una figura distinta. No era un fragmento roto, ni un recuerdo herido. Era una estatua de mí mismo, tallada en piedra negra. Firme, imponente, fría. Comprendí. Era el yo que había creado para sobrevivir en el mundo. El que aparentaba fuerza cuando temía. El que sonreía cuando quería gritar. El que obedecía cuando anhelaba rebelarse. Me acerqué a la estatua. No con odio, sino con una ternura feroz. Apoyé la palma de mi mano en su pecho. Y murmuré una oración que no sabía que sabía. Yo te libero. Yo te agradezco. Yo te entierro. La piedra se resquebrajó desde adentro. No estalló, no se quebró con estruendo. Simplemente dejó de ser. Donde estuvo, quedó una semilla de luz. La recogí. La guardé en mi pecho. El último candado de oro cayó en mi mano. Sellé el corazón del reino de las sombras no reconocidas con ese candado sellado por la compasión. Detrás de mí, la niebla se dispersaba. Las voces se silenciaban. Las heridas se cerraban. El reino no fue destruido. Simplemente fue reconocido,
abrazado y trascendido. Y así, libre de las traiciones internas, libre de las voces de duda, avancé hacia la próxima puerta invisible. Mi paso era más liviano, mi alma más íntegra. No había vencido mis sombras. Había dejado de temerles. Y quien no teme a su propia oscuridad, camina como rey en el reino de la luz. Capítulo 3. La tercera sala, la caverna de las máscaras. Cuando el rostro verdadero es revelado, ni la máscara puede resistir, ni el tiempo puede ocultarlo. Dhammapada. El siguiente umbral era más angosto. Atravesarlo fue como deslizarse dentro de un susurro, como pasar de la claridad de la conciencia a los corredores ocultos de un teatro en ruinas. La luz era escasa. La caverna se extendía hacia abajo, no hacia adelante, un descenso en espiral. Las paredes, de roca negra y húmeda, estaban cubiertas de miles, quizás millones de rostros esculpidos. Al principio, pensé que eran rostros de otros. Pero pronto entendí la verdad que ardió como un relámpago en mi alma. Todos eran míos. Cada máscara, cada rostro congelado en piedra, era una versión de mí que alguna vez había usado para ser amado, para ser aceptado, para ser temido, para ser invisible. Había un rostro de perfección, la máscara del que siempre decía lo correcto, del que nunca cometía errores visibles. Había un rostro de rebelión, la máscara del que fingía no necesitar a nadie, pero que en secreto suplicaba pertenecer. Había un rostro de sumisión, el del que callaba sus sueños para no incomodar. Había un rostro de arrogancia, el del que ocultaba su inseguridad bajo palabras afiladas. Miles de rostros. Miles de yous. Y detrás de cada uno, un pequeño ataúd de luz encarcelada. La caverna era un museo de mis intentos por sobrevivir en un mundo que enseña a los niños a avergonzarse de su propia divinidad. La voz que me había entregado el libro no volvió a hablar. No necesitaba hacerlo. La enseñanza estaba grabada en la propia estructura del lugar. No debía destruir las máscaras. No debía maldecirlas. Debía reconocerlas, amarlas y liberarlas. Me acerqué al primer rostro que brillaba tenuemente. Era el rostro del Salvador, aquel que cargaba los problemas de todos, creyendo que su valor residía en ser indispensable. Toqué la máscara. Era fría, pesada. Respiré hondo y susurré. Gracias por protegerme cuando no sabía protegerme solo. Te libero. La máscara tembló y una fina grieta la recorrió desde la frente hasta la barbilla. Un resplandor surgió de su interior, como un pájaro que había esperado siglos por su libertad. Sin necesidad de violencia, la máscara se desmoronó en polvo dorado. En mi mano apareció otro candado de oro, simple, perfecto. Sellé el vacío que la máscara había dejado en la pared, cerrando no un dolor, sino un ciclo. Una tras otra, repetí el rito silencioso. El rostro del complaciente. El rostro del mártir. El rostro del orgulloso. El rostro del seductor. El rostro del indiferente. Cada uno cayó sin resistencia, como hojas muertas que finalmente encuentran descanso en la tierra fértil del olvido. Pero no todos los rostros cedieron con facilidad. En las profundidades de la caverna encontré una máscara que me detuvo. Era la más bella, la más perfecta, la que más me había servido, el rostro del espiritual. Sí, incluso mi búsqueda de Dios había sido en parte una máscara, una forma de huir del dolor, de ocultar heridas, de creerme mejor que aquellos que caminaban dormidos. La vergüenza me atravesó como un cuchillo. ¿También tú?, susurré. La máscara sonrió con melancolía. No vine a herirte, dijo. Vine a recordarte que Dios no se encuentra en máscaras, ni siquiera en las que llevan su nombre. Lloré. Por primera vez en el viaje, lloré. No lágrimas de derrota, sino lágrimas de reconocimiento. Acaricié la máscara con ternura. Y susurré, apenas audible. Te agradezco. Y te dejo ir.
La máscara se disolvió en luz líquida. No hubo polvo esta vez. Solo una expansión dulce en el aire, como si el amor mismo hubiera sido liberado. El último candado de oro de la sala apareció en mis manos. Lo coloqué sobre la entrada de la caverna, sellando el lugar donde los falsos rostros ya no tendrían razón de ser. Miré atrás una última vez. No con odio, ni con vergüenza, sino con la serena gratitud de quien ha entendido que cada máscara fue una etapa, un puente, una lección. Ahora, sin máscaras, sin personajes, sin teatro, mi rostro verdadero, ese que no puede ser nombrado ni dibujado, comenzaba a emerger. Y quien conoce su rostro verdadero, ya no puede ser esclavo de la opinión, ni del miedo, ni siquiera del tiempo. Así, despojado de las máscaras que alguna vez me protegieron y me encarcelaron, crucé hacia la siguiente sala. Mi alma ya no arrastraba disfraces. Mi alma ya caminaba desnuda hacia su origen. Capítulo 4. La cuarta sala, el salón de los dioses falsos. No tendrás dioses ajenos delante de mí. Éxodo 20,3. El aire cambió cuando crucé el siguiente umbral. Era denso, saturado de incienso rancio y antiguas oraciones dichas con los labios, pero nunca con el corazón. Un frío reptaba por la piel, no por la ausencia de calor, sino por la presencia de algo más antiguo que la culpa misma. Estaba en un salón inmenso, abovedado, sostenido por columnas que se perdían en la oscuridad del techo. Y allí, alineados como monarcas orgullosos, se alzaban estatuas gigantescas de los dioses falsos. No eran ídolos de madera o piedra como los que denuncian los libros antiguos. Eran dioses invisibles, forjados en los miedos colectivos y alimentados por los pactos de generaciones enteras. El primer dios me miró desde su pedestal. El dios del castigo. Era una figura imponente, con una balanza rota en una mano y un látigo en la otra. Su rostro era una máscara de severidad absoluta, y sus ojos, abismos de juicio. Recordé entonces las veces que me sentí vigilado, observado, condenado por errores que nadie vio, pero que en mi mente eran cadenas. La voz interior, suave pero inexorable, susurró: «Este es tu Dios». Negué con la cabeza. No era el Dios que había sentido en los sueños, en las lágrimas sinceras, en los silencios donde la vida misma latía. Me acerqué al pedestal. No luché contra la estatua. No la destruí con ira. Me arrodillé y reí. Reí como el niño que descubre que el monstruo bajo la cama era solo una sombra. El dios del castigo crujió, se agrietó y se deshizo en polvo sin peso. Otro candado de oro apareció en mis manos. Sellé el pedestal vacío con él, como quien sella una puerta que ya no llevará a ningún lado. El segundo dios aguardaba. El dios de la escasez. Vestía harapos de oro y tenía un cuenco vacío en cada mano. Sus labios susurraban palabras de carencia. No hay suficiente amor para ti. No hay suficiente sustento para ti. No hay suficiente cielo para ti. ¿Cuántas veces había orado creyendo en su mentira? ¿Cuántas veces había mendigado bendiciones a un universo infinito? Me acerqué, descalzo, sintiendo el eco de todas mis súplicas vanas resonar bajo mis pies. Sonreí con compasión, no hacia mí mismo, sino hacia el mundo que había creído en un Dios mezquino. Coloqué una mano sobre el pecho del ídolo. No pronuncié palabras. Solo respiré. Y en ese aliento, el dios de la escasez se deshizo en viento, llevándose consigo siglos de cadenas invisibles. Otro candado dorado surgió. Otro trono falso sellado. Continué. El tercer dios era más difícil de ver. Se disfrazaba de luz. Era el dios del deber vacío. Tenía la apariencia de un maestro recto, de un profeta venerable, de un anciano sabio. Pero su corazón era de piedra. Sus labios murmuraban: «Hazlo porque debes. Cree porque todos creen. Obedece porque así ha sido escrito». La trampa perfecta, confundir la obediencia ciega con la fe viva.
Recordé las veces que había repetido palabras sagradas sin sentirlas. Recordé los rituales sin alma, las oraciones sin conciencia, los caminos seguidos solo por miedo al castigo o a la soledad. Me detuve frente a él. No más, dije en voz baja. El dios del deber se resquebrajó como cristal. No porque yo luchara contra él, sino porque ya no creía en su necesidad. Otro candado de oro selló su altar vacío. Más allá, otros dioses esperaban. El dios del éxito, que prometía amor a cambio de lauros. El dios del sufrimiento, que enseñaba que el dolor era noble y el gozo sospechoso. El dios del control, que susurraba que solo el que dominaba era digno. Uno a uno, los enfrenté. Uno a uno, me reí de ellos, no con burla, sino con la serena certeza de quien ya no necesita falsos padres. Cada risa era un trueno silencioso. Cada candado de oro, una declaración de independencia espiritual. Al final del salón, una última estatua aguardaba. Era la más imponente, la más hermosa, la más aterradora. Era mi propia imagen. Yo mismo, convertido en Dios falso. El ego espiritual, la soberbia de creerse separado, especial, salvador de otros. Lloré ante esa estatua. No por miedo. No por vergüenza. Sino por un dolor limpio, el dolor de quien reconoce su propio extravío y elige volver al hogar. Sin palabras, sin rituales, sin gestos grandiosos, me incliné. La estatua sonrió, mi propia sonrisa, y se deshizo en polvo de luz. Un último candado de oro cayó en mis manos. Sellé el trono vacío con él. Y en ese instante, el salón entero se iluminó. No con luz artificial, sino con la claridad de la verdad recobrada. No había más dioses entre Dios y yo. Solo el Dios vivo. El Dios que es libertad y no vigilancia. Amor y no deuda. Vida y no deber. Avancé, dejando atrás los pedestales sellados. Sabía que ya nadie podría volver a levantar esas estatuas en mi alma. La casa vieja se cerraba un poco más. El alma, libre, comenzaba a recordar de dónde venía. Y quien ya no sirve a dioses falsos, camina ligero hacia el reino verdadero. Capítulo 5. La quinta sala, la cámara de los pactos rotos. Aquello que ates en la tierra será atado en el cielo, y aquello que desates en la tierra será desatado en el cielo. Evangelio de Mateo 18,18. La puerta que se abrió esta vez no era grande ni imponente. Era una rendija, apenas un corte en el tejido mismo de la realidad. Una invitación callara a descender aún más profundamente, hacia un territorio donde no habitan monstruos visibles, sino cuerdos invisibles grabados en la médula del alma. Entré. La cámara era pequeña, redonda, silenciosa. No había estatuas, ni niebla, ni ecos. Solo un aire espeso, vibrante, como si cada átomo guardara un juramento no pronunciado. Al centro, una mesa de piedra. Sobre ella, pergaminos extendidos, sellados con sangre vieja. Comprendí que esos no eran contratos ajenos. Eran míos. No escritos con tinta, sino con actos de dolor, promesas hechas en momentos de desesperación, votos sellados en lágrimas no secadas. Me acerqué, temblando, no de miedo, sino de reverencia. La voz interior, siempre presente aunque silenciosa, me impulsó. Lee, reconoce, libera. Tomé el primer pergamino. Las palabras no eran letras, sino sensaciones. Prometo no amar nunca más, para no volver a ser herido. Recordé el día en que sellé esa promesa. Recordé el corazón roto, el puño cerrado, la determinación ciega de protegerme a toda costa. Y entendí que, desde entonces, había limitado el fluir del amor mismo, construyendo muros que me salvaban del dolor, sí, pero también de la vida. No discutí. No lloré. Simplemente coloqué el pergamino en mi pecho y susurré. Te agradezco por protegerme. Te libero en la luz.
El pergamino ardió suavemente, sin fuego visible, y desapareció. Un candado de oro cayó en mis manos, como una flor brotada de la rendición. Lo cerré sobre el espacio vacío que dejó aquel pacto roto. Tomé el segundo pergamino. Prometo no brillar demasiado, para no ser rechazado. El eco de siglos de autolimitación retumbó en mi memoria. La voz heredada que decía: sé humilde hasta volverte invisible. No seas demasiado distinto. No seas demasiado grande. Vi cada momento en que había apagado mi luz, no por maldad, sino por lealtad inconsciente a aquel pacto. No hubo juicio. Solo amor. Coloqué el segundo pergamino sobre mi corazón. Lo liberé. Sellé su ausencia con otro candado dorado. Pergamino tras pergamino surgieron. Prometo cargar con culpas que no son mías, para aliviar a quienes amo. Prometo ser fuerte siempre, para que nadie vea mi vulnerabilidad. Prometo obedecer a costa de mi alma, para ser aceptado. Cada voto, una prisión que en su origen había parecido un refugio. Cada liberación, un renacimiento silencioso. No rompía los pactos con violencia. Los liberaba con gratitud. Al final, sobre la mesa, quedó un único pergamino. Era diferente. No emanaba dolor, sino una tristeza profunda, como el eco de una traición a mí mismo. Tomé el pergamino. Prometo no recordar quién soy. La promesa primordial. El olvido voluntario. El primer pacto sellado en la caída hacia la materia. Lloré. No lágrimas de amargura, sino de ternura infinita por el alma que, en su inocencia, creyó necesario olvidar su divinidad para sobrevivir en un mundo de sombras. Acaricié el pergamino, lo acerqué a mis labios y susurré: te honro. Te libero. Recuerdo. El pergamino se disolvió en luz pura. No hubo cenizas, no hubo candado visible. En su lugar, una llave dorada apareció, flotando ante mí. No para sellar. No para cerrar. Una llave para abrir. Comprendí entonces. La verdadera liberación no era destruir. Era recordar. Era elegir, con conciencia, aquello que antes fue sellado en la inconsciencia. Tomé la llave. La guardé en mi corazón. La cámara entera tembló suavemente, como un suspiro de siglos que finalmente encontraba reposo. Al volverme para salir, no llevé culpas. No llevé pactos. No llevé juramentos. Solo la promesa viva de ser quien verdaderamente soy, sin contratos de miedo, sin cadenas invisibles. Así crucé hacia la próxima sala, sintiendo que, a cada paso, la vieja casa crujía y se desmoronaba un poco más. Y quien rompe sus pactos de dolor, camina por el mundo sin deudas, sin ataduras, sin otro compromiso que el amor vivo. Capítulo 6. La sexta sala, el espejo que no miente. Mira hacia adentro. Desde allí viene la luz que ilumina todas las cosas. Evangelio de Tomás, Logion 24. La puerta se abrió sola, sin sonido. No hubo necesidad de tocarla, de empujarla, de rogarle que cediera. Cuando se ha soltado el peso de los pactos, los umbrales se abren como flores ante la luz. Adentro, el aire era cristal. El silencio era tan puro que mis propios latidos parecían profanarlo. No había muebles, ni paredes visibles. Solo un infinito espacio plateado, en cuyo centro flotaba un espejo. No era un espejo ordinario. No reflejaba el cuerpo. Reflejaba el ser. Me acerqué. Cada paso era una confesión muda. Cada inhalación un despojo más. Cuando estuve frente al espejo, sentí su mirada atravesarme. No me observaba como un objeto, sino como un testigo. No juzgaba. No halagaba. Simplemente revelaba. Por un momento temí mirar. Temí ver las cicatrices no cerradas, los fragmentos aún oscuros, los hilos sutiles de orgullo, de miedo.
de tristeza sin nombrar. La voz interior, suave, pero imposible de ignorar, murmuró: mira, no para condenar. Mira, para liberar. Así lo hice. Lo que vi no fue monstruoso, ni glorioso. Vi una criatura en formación. Un alma nacida del aliento de Dios, cubierta aún por capas de olvido, pero con la semilla intacta de la eternidad latiendo en su centro. Vi la belleza rota de mis intentos. Vi la ternura de mis caídas. Vi la nobleza de cada acto de amor, aun los más torpes. Vi la sombra y la luz entretejidas, como un tapiz inconcluso. Y amé todo lo que vi. Amé al niño que temió, al joven que desafió, al adulto que dudó. Amé al ser entero, no como una suma de éxitos y fracasos, sino como un acto de arte inacabado, siempre tendiendo hacia su fuente. El espejo no mentía, no embellecía, no deformaba, solo mostraba. Y en esa revelación comprendí que no había necesidad de máscaras, ni de votos, ni de esfuerzos desesperados por ser mejor. Era suficiente ser. La verdad, desnuda, era más hermosa de lo que jamás me había atrevido a imaginar. Y entonces ocurrió algo inesperado. Del fondo del espejo, como surgida del mismo tejido de la luz, una figura se delineó. Era yo. Pero no el yo que había conocido en el tiempo. Era el yo que había sido soñado por Dios antes de la fundación de los mundos. El yo intacto. El yo eterno. No me habló. No se movió. Solo me miró. Y en su mirada, entendí. No has venido aquí para juzgarte. Has venido aquí para recordarte. Caí de rodillas. No como acto de sumisión, sino como quien se rinde al amor que lo sobrepasa. El espejo palpitó, como un corazón. De su centro surgió un hilo de luz que se conectó con mi pecho. No fue doloroso. Fue dulce. Fue como respirar por primera vez después de siglos de asfixia. Sentí que mi alma, la verdadera, la no corrompida, se integraba, se sellaba, se fortalecía. Un nuevo candado de oro apareció en mi mano, pero esta vez, no para cerrar heridas, sino para proteger la verdad. Con reverencia, coloqué el candado en el borde del espejo. No para sellarlo al olvido, sino para sellarlo al engaño. A partir de ahora, quien mirara en ese espejo vería siempre la verdad, sin adornos, sin máscaras, sin miedo. Me levanté. Ya no necesitaba preguntar quién era. Ya no necesitaba buscar fuera lo que ardía dentro. Giré hacia la salida. No había una puerta. No había un corredor. Solo el simple acto de caminar, de seguir avanzando, con la certeza de que lo esencial había sido visto y abrazado. Y quien ha visto su alma desnuda y la ha amado, ya no camina como si buscara, camina como quien recuerda. Capítulo 7. La séptima sala, la sala del silencio que aúlla. Permanecen en silencio, y conocerás a aquel que mora en la quietud. Corpus Hermeticum. No hubo transición perceptible. No hubo puerta, ni umbral, ni murmullo que anunciara la entrada. Simplemente, de un paso a otro, me hallé allí. La sala del silencio. Un silencio tan absoluto que parecía tener peso, densidad, casi materia. Un silencio que no era vacío, sino presencia pura, inabarcable. Cerré los ojos. Oí nada. Y en esa nada, oí todo. No el bullicio del mundo exterior, sino los ecos persistentes del ego herido. Pequeños susurros que reptaban en los bordes de la conciencia. ¿Y si esto no es real? ¿Y si te has perdido? ¿Quién serás si te rindes del todo? Abrí los ojos. La sala era oscura. No de una oscuridad amenazante, sino de una oscuridad primordial, como la que antecede al nacimiento de la luz. Y allí, en medio del silencio denso, comenzaron a surgir figuras. No monstruos. No enemigos.
Eran fragmentos del ego. Desesperados. Hambrientos. Se arrastraban, se alzaban, se quebraban en gestos de súplica y furia. No eran otros. Era yo. Eran mis deseos no cumplidos, mis aspiraciones heridas, mis imágenes de identidad. El niño que quería ser visto. El joven que quería ser reconocido. El adulto que temía ser olvidado. Cada fragmento clamaba: no me dejes morir. Y por un instante, el dolor fue insoportable. Era como abandonar a seres amados. Era como traicionar a quien había sido leal, incluso en su error. Caí de rodillas, no por debilidad, sino porque la gravedad del momento era demasiada para sostenerse de pie. Las figuras se acercaban, extendiendo manos espectrales, buscando anclarse a mi piel, a mi memoria, a mi respiración. Pero algo dentro de mí, algo más antiguo que el tiempo, sabía: no se salva a la ilusión abrazándola. Se la honra soltándola. Respiré. Una inhalación profunda, honda, infinita. Y al exhalar, no rechacé a los fragmentos. No los negué. Simplemente los amé. Con un amor que no pedía cambio, ni disculpa, ni redención. Los amé como se ama a las hojas caídas de un árbol en otoño, no como fracaso, sino como parte sagrada del ciclo. El silencio aulló. Sí, aulló. No con sonido, sino con una vibración que me atravesó el alma. Un aullido no de odio, sino de liberación, el grito último del ego sabiendo que su tiempo había terminado. Las figuras se disolvieron, no en derrota, sino en luz. En gratitud. Porque incluso el ego más testarudo, en su esencia, solo quiere volver a casa. Me quedé allí, solo. No solo en el sentido humano de la palabra. Solo como quien se encuentra a sí mismo, indiviso, incondicionado, suficiente. No había más ecos. No había más necesidad de nombrarme, de defenderme, de distinguirme. Simplemente era. Y en ese ser encontré una paz que no se parece a la tranquilidad momentánea de un día sin sobresaltos. Era la paz que brota de haberse encontrado en el centro de todo y haber reconocido que allí siempre estuvo Dios. Sin necesidad de palabras. Sin necesidad de formas. Solo presencia. De la oscuridad surgió, entonces, una pequeña luz. Un candado de oro, simple, silencioso, frotando ante mí. No para sellar algo roto. No para encerrar una herida. Sino para cerrar, con amor, la puerta de la ilusión. Tomé el candado. Lo coloqué en mi pecho. No sellando mi corazón, sino protegiendo la llama viva que en él ardía desde antes de que naciera el tiempo. Me levanté. Ya no había puerta visible. Ya no había necesidad de caminos. Dondequiera que pusiera mis pies, el sendero surgiría. Había atravesado la sala del silencio que aúlla. Y quien ha sobrevivido al último grito del ego, ya no necesita gritar nunca más. Su vida entera se convierte en un canto silencioso a la verdad. Capítulo 8, la octava sala, el jardín de la nostalgia de Dios. Yo os he dicho, sois dioses, y todos vosotros hijos del Altísimo. Salmos 82,6. Después del silencio que aulló y murió en mi pecho, el camino se abrió como una flor dormida que siente de nuevo el sol. No caminé. Fluí. O quizá fui llevado, como la brisa lleva la última hoja del otoño sin esfuerzo ni destino. La octava sala no era una sala cerrada. Era un jardín. Un vasto jardín suspendido en un crepúsculo eterno, donde la luz y la sombra no luchaban, sino danzaban en un abrazo imposible de romper. El aire olía a algo que no podía nombrar, pero que hacía llorar a las células mismas, una fragancia antigua, más vieja que la primera palabra, más dulce que cualquier recuerdo terrenal. Y entendí, sin necesidad de razonarlo. Estaba entrando en el jardín de la nostalgia de Dios. Cada paso era como pisar un recuerdo.
No recuerdos individuales, no imágenes de una vida, sino la memoria esencial de algo que había sido olvidado mucho antes del nacimiento de cualquier nombre. El paraíso. No el paraíso prometido tras la muerte. No el paraíso condicionado a méritos o castigos. El paraíso que había sido nuestro hogar desde antes de pensar que éramos huérfanos. A mi alrededor, los árboles susurraban en lenguajes antiguos. Las flores no solo tenían colores, vibraban como notas musicales suspendidas en el aire. Y los ríos no fluían, cantaban. Cada elemento parecía decirme sin palabras: tú no has sido expulsado. Tú te has dormido. Sentí lágrimas brotar, no de tristeza, sino de un anhelo tan puro que desgarraba y sanaba al mismo tiempo. Me senté en la hierba, bajo un árbol cuyas hojas parecían estar hechas de luz líquida. Y recordé. Recordé sin imágenes, sin historias. Recordé por el simple acto de ser. Recordé que fui concebido no en el dolor, sino en la delicia. Que mi existencia no fue un accidente, ni una prueba, ni un castigo, sino un acto de amor derramado sin medida. Recordé que la separación fue un sueño. Que el olvido fue una elección. Y que el despertar no era un logro, sino un regreso. El jardín no era un lugar. Era un estado. Un latido. Un susurro. Una certeza. El mismo paraíso que Arán lloró al dejar atrás, el mismo cielo que tantos buscaron en templos de piedra, había estado siempre aquí, adormecido en el corazón humano, esperando ser recordado. A lo lejos, una fuente de agua pura brotaba del suelo sin origen. Me acerqué. No bebí. No me bañé. Simplemente puse mis manos en el agua. Y el agua me reconoció. No como un extraño que vuelve, sino como un hijo que jamás se había ido. El agua me habló en vibraciones. No lamentes más. No luches más. Recuerda y sé. Cerré los ojos. Sentí que cada átomo de mi ser vibraba al unísono con esa melodía silenciosa. Sentí que todo anhelo se deshacía en presencia. Sentí que todo miedo se convertía en gratitud. Abrí los ojos. En el centro del jardín flotaba un objeto sencillo, un pequeño candado de oro, suspendido en el aire, como una lágrima que el viento no se atreve a secar. Comprendí su significado. No era un candado para encerrar. Era un candado para custodiar. Para custodiar la memoria viva del paraíso. Para sellarla en el alma, para que ni el dolor, ni la duda, ni el tiempo pudieran ya borrarla. Tomé el candado. Lo coloqué, no en una puerta, no en un muro, sino en el corazón mismo del recuerdo. Y sentí que algo en mí, algo que había vagado durante siglos, encontraba por fin reposo. Me levanté. El jardín no se despedía. No se cerraba. No me expulsaba. Simplemente me permitía llevarlo dentro, sabiendo que allí, en ese latido, en esa memoria, podía habitar en todo tiempo, en todo lugar. Caminé hacia adelante, llevando en mi pecho no la nostalgia de un paraíso perdido, sino la certeza de un paraíso reencontrado. Y quien ha recordado su hogar, ya no camina buscando, camina celebrando. Capítulo 9. La novena sala, el nudo de los mundos. Lo irreal no existe. Lo real nunca puede ser destruido. Esto es la verdad que han visto los sabios. Bhagavad Gita 2,16. El jardín se fue desvaneciendo, no como quien es olvidado, sino como quien, habiendo cumplido su misión, se retira en silencio para no distraer al caminante. El aire cambió, era más denso, como el instante exacto antes de una revelación. Frente a mí, no había puerta ni sendero. Solo un nudo. Un nudo inmenso, suspendido en el vacío, formado por hilos invisibles que titilaban débilmente como estrellas atrapadas en una tela olvidada. Cada hilo vibraba con una emoción, una memoria, un deseo. Cada hebra era una promesa, una duda, una lealtad antigua. Comprendí, sin necesidad de palabras.
este era el nudo de los mundos. La atadura sutil que unía el mundo ilusorio, el mundo del miedo, del esfuerzo, de las máscaras, con el mundo real, el reino eterno, silencioso, verdadero. No era un nudo impuesto. Era un nudo tejido amorosamente por mis propias manos, en cada decisión de olvidar, en cada temor aceptado, en cada concesión hecha a la idea de que Dios estaba lejos. Y ahora debía desatarlo. No con violencia. No con prisa. No con desprecio. Sino con reverencia. Me acerqué. Cada hilo, al tocarlo, cantaba una melodía olvidada. Toqué el primero. Sentí el anhelo de pertenecer al mundo de las formas, de ser aplaudido, reconocido, amado a través de logros efímeros. No lo rechacé. Lo acaricié con compasión. Gracias por intentar protegerme. Te libero. El hilo vibró una última vez y se disolvió en luz. Toqué otro hilo. Sentí el peso de la culpa ancestral, la sensación de haber fallado a Dios, de ser indigno de su abrazo. Sonreí, llorando. Gracias por intentar mantenerme humilde. Te libero. Otro hilo se deshizo. Uno a uno, los hilos fueron liberándose. El deseo de controlar. El miedo a perder. La necesidad de ser especial. La nostalgia de un tiempo que nunca existió. Cada hebra soltada era un peso menos en el alma. Cada hilo que desaparecía era un suspiro más profundo hacia la libertad. No luchaba. No arrancaba. No destruía. Solo reconocía, agradecía, liberaba. Finalmente, en el centro del nudo, quedaba un solo hilo. El hilo del yo. No el yo verdadero, el yo divino, el yo sin nombre, sino el yo que había construido para existir en el mundo de las sombras. El que decía soy esto, soy aquello, pertenezco aquí, necesito ser visto. Mire ese hilo. Era hermoso, frágil, trémulo como la llama de una vela al borde de extinguirse. No lo odié. No me apresuré. Me arrodillé ante él. Gracias, susurré, por haberme mantenido unido al mundo mientras no estaba listo para volar. Y, con infinita ternura, solté el hilo. El nudo entero desapareció, no en una explosión, sino en una exhalación. Como un suspiro final de algo que había sido hermoso en su momento, pero que ya no era necesario. Del vacío donde estuvo el nudo surgió una llave de oro, brillante como el amanecer. No era un candado esta vez. Era apertura. Comprendí. La verdadera libertad no es destruir los mundos. Es caminar entre ellos sin ser atrapado por ninguno. Tomé la llave. La guardé en mi pecho, junto a la memoria viva del paraíso, junto a la verdad del ser. Avancé. Ahora, cada paso ya no era un escape de la ilusión. Era una afirmación serena de la realidad. Quien ha desatado el nudo de los mundos puede amar la tierra sin ser de la tierra. Puede abrazar la forma sin olvidar su esencia. Puede caminar como testigo de lo eterno, incluso en el tiempo. Capítulo 10. La 10ª sala, el lugar donde todo está vacío. Cuando no deseas nada, todo se revela. Cuando no posees nada, todo se te entrega. Lao Tse, Tao Te Ching. El sendero ya no era un sendero. Era una ausencia. Un paso no dado, una huella que no necesitaba dejarse. Atravesé el espacio donde antes estuvo el nudo de los mundos, y sin transición perceptible, entré en el lugar del vacío. No era oscuridad. No era luz. No era silencio. No era sonido. Era el lugar donde ya no hay nada que defender. Nada que retener. Nada que nombrar. Me detuve. No porque alguien me lo ordenara, no porque hubiera una frontera visible, sino porque el alma misma entendía que aquí debía ser desnuda hasta su raíz última. No había paredes. No había suelo. No había cielo.
Solo una vastedad sin límites, sin rostros, sin refugios. Extendí las manos. No toqué nada. Y sin embargo, me sentí tocado por todo. Una voz surgió, no desde fuera, sino desde el núcleo de mi ser. ¿Qué posees aún? Cerré los ojos. Busqué en mi interior. Ya no poseía nombre. Ya no poseía historia. Ya no poseía heridas ni lauros. Todo había sido soltado en las salas anteriores. Los miedos, las máscaras, los pactos, los dioses falsos, las sombras, los nudos de los mundos. Todo había caído como hojas secas al viento del alma. ¿Qué pierdes ahora? Nada. Porque quien no posee, no puede perder. ¿Quién eres entonces? No había respuesta verbal. Solo un latido. Un latido que no era mío, ni de otro. Era el latido de la vida misma. Me senté, o mejor dicho, fui sentado por el silencio. No había necesidad de resistir, ni de controlar, ni siquiera de avanzar. Allí, en el vacío absoluto, el ser era. No por afirmación. No por definición. Sino por pura, inviolable, insondable realidad. Sentí que mi forma se disolvía. No como quien muere, sino como quien deja caer una túnica gastada para caminar desnudo entre estrellas. No quedaba nada de mí. Y, sin embargo, por primera vez, era plenamente. El ego susurró su último suspiro, una queja breve, un adiós sin violencia. No hubo tristeza. Solo un silencio más hondo que cualquier mar, más vasto que cualquier cielo. Allí, en el centro de ese vacío, apareció algo inesperado. Una semilla. Pequeña. Sencilla. Brillante. No pedía ser vista. No reclamaba ser plantada. Solo era. Y entendí, con un reconocimiento más profundo que cualquier palabra, que esa semilla era el núcleo de todo. El germen del nuevo ser. El principio del renacimiento. La semilla no contenía promesas, ni garantías, ni mapas. Solo posibilidad infinita. Sonreí. No con labios, sino con el alma entera. Porque quien ha cruzado el vacío absoluto ya no necesita certezas. Basta con ser. Tomé la semilla. No en las manos, sino en el corazón. Y en ese instante, el vacío mismo sonrió. No con forma, no con sonido, sino con una vibración tan dulce que la eternidad misma pareció estremecerse. Me puse de pie, o quizás simplemente me elevé. Ya no llevaba peso. Ya no llevaba nombre. Solo llevaba un canto silencioso que decía: nada poseo. Nada temo. Todo soy. Y así, llevando la semilla de la nueva vida, avancé. No hacia un lugar. No hacia un destino. Avancé como quien ha renacido antes incluso de nacer. Porque quien ha abrazado el vacío absoluto, camina como un hijo legítimo de la eternidad. Capítulo 11. La cámara sellada. El encierro del antiguo yo. A menos que el grano de trigo caiga en la tierra y muera, queda solo, pero si muere, lleva mucho fruto. Evangelio de Juan 12,24. No hubo anuncio. No hubo voz que dijera: has llegado. Fue la propia respiración la que cambió, el latido de la sangre, la textura misma del ser. Del vacío surgió un umbral, una puerta sellada, enorme, negra como un cielo sin estrellas, tan alta que su final se perdía en el no tiempo. Era una puerta viva. Y esperaba. No para ser forzada. No para ser evitada. Sino para ser cruzada desde la decisión más profunda. El acto voluntario de morir como quien ha sido, para nacer como quien verdaderamente es. Me acerqué. Cada paso era un eco de todo lo recorrido. Cada inhalación arrastraba consigo memorias, ecos, antiguos nombres que ya no me pertenecían. Frente a la puerta no había guardián. Solo un espejo.
pequeño, sencillo, colgado de la nada. No era el espejo que mostraba la belleza del alma. Era el espejo que preguntaba: ¿estás dispuesto? Vi mi reflejo. No mi rostro, no mi cuerpo, sino todos los rostros que alguna vez fui, todas las máscaras que alguna vez necesité. Y sonreí. Porque ya no había temor. Ya no había nostalgia por lo que debía quedar atrás. Extendí mi mano. No toqué la puerta. Toqué mi propio pecho. Y, desde adentro, la llave dorada, aquella que había nacido en la cámara de los pactos rotos, se activó. La puerta respondió. Sin ruido. Sin violencia. Simplemente se abrió. Dentro, la cámara sellada esperaba. Era pequeña. Cerrada. Apenas un espacio suficiente para contener un cuerpo en posición de rendición total. Entré. El aire era denso, cargado de un silencio antiguo. No había luz ni oscuridad. No había arriba ni abajo. Solo un espacio neutro, absoluto, que pedía una sola cosa: entrega. Me arrodillé. Apoyé la frente en el suelo invisible. Y hablé. No con palabras humanas. Con el alma misma. Aquí me encierro. No como quien huye, sino como quien regresa. Aquí muero. No como castigo, sino como bendición. Aquí sello lo que ya no soy, para que puedan hacer lo que siempre he sido. La cámara respondió. No con aplausos, no con truenos, sino con un susurro. El sonido que hace una semilla al romperse para dar paso al brote. Desde las paredes invisibles surgieron candados de oro. 1, 2, 3, 4. Sillaron la cámara desde adentro. No como una prisión, sino como un útero sagrado. La antigua casa, la casa de los miedos, las máscaras, los pactos, las sombras, quedaba encerrada. No como castigo, sino como honor. El honor de quien reconoce que toda historia, incluso la más dolorosa, merece ser sellada con dignidad. No hubo tristeza. No hubo resistencia. Solo un descanso tan profundo que podría haber confundido con la muerte. Pero no era muerte. Era germinación. Era preparación. Era santificación. Dentro de la cámara sellada, el antiguo yo reposaba, no como un cadáver, sino como una ofrenda. Y fuera de esa cámara, algo esperaba nacer. Algo que no tenía nombre aún, porque su nombre no podía ser pronunciado por labios humanos. Algo que era más antiguo que las estrellas, más joven que la aurora. Algo que era, simplemente, el regreso a la verdad. La cámara vibró una vez. Una última vez. Un latido. Y luego, silencio. El tipo de silencio que no pide nada, porque ya lo tiene todo. El tipo de silencio que solo puede ser entendido por aquellos que, al fin, han aceptado morir para vivir. Capítulo 12. La salida de la casa, la última puerta sellada. Aquello que está unido en Dios, nada puede ya separar. Carta a los Romanos 8,39. No sé cuánto tiempo permanecí en la cámara sellada. Allí, el tiempo no era una corriente, era un lago inmóvil. Cada latido era una eternidad. Cada suspiro, una creación entera. Cuando la semilla interior terminó su murmullo de gestación, lo supe, era hora de salir. No salir huyendo, sino salir como quien ha cumplido un pacto ancestral consigo mismo. La puerta invisible se abrió desde adentro. No con violencia. No con estruendo. Sino con la dulzura innegociable de quien ya no necesita permiso para ser libre. Salí. Y me encontré otra vez en la casa. La vieja casa. Aquella cuyos corredores había recorrido en el principio. El jardín de los miedos. El reino de las sombras. La caverna de las máscaras.
el salón de los dioses falsos. Pero ahora la veía como realmente era. Una construcción vacía, un eco de ecos, un teatro abandonado. La casa ya no era temible. Era un cuerpo sin alma, esperando ser honrado con su cierre definitivo. Caminé despacio. Cada paso era una bendición silenciosa, un adiós respetuoso a los vestigios de todo lo que había creído ser. Atravesé el jardín, ahora marchito. No con pena, sino con gratitud. Atravesé la caverna, ahora silenciosa. No con dolor, sino con comprensión. Atravesé el salón de los dioses falsos, ahora lleno de pedestales vacíos. No con soberbia, sino con reverencia. Y así llegué. Llegué a la gran puerta. La entrada que alguna vez crucé sin saber que era el principio de mi muerte y mi nacimiento. La gran puerta seguía allí, esperando. Pero ahora algo era distinto. En mi pecho latían 5 candados de oro, formados a lo largo de todo el viaje. Cada uno vibraba con un amor que no sabía ser esclavo del miedo. Los saqué uno por uno. No con prisa. Con el ritmo cerrado de quien realiza un acto irreversible. El primer candado. La liberación de los miedos. Lo coloqué sobre la bisagra izquierda de la puerta, sellándola con la risa invencible del alma que ya no teme a su propia oscuridad. El segundo candado. La redención de las máscaras. Lo fijé en el centro de la puerta, cerrando para siempre las identidades falsas que alguna vez llevé como escudos. El tercer candado. La caída de los dioses falsos. Lo aseguré en el borde derecho de la puerta, sellando toda creencia que me había separado de la verdad viviente. El cuarto candado. La disolución de los pactos rotos. Lo coloqué en la parte inferior, cerrando las promesas hechas en dolor, en culpa, en olvido. El quinto candado. La entrega del antiguo yo. Lo elevé sobre la puerta, como una corona de renuncia, como un himno de regreso. Cuando el último candado hizo contacto, la gran puerta vibró. No se cerró con estruendo. Se cerró con una exhalación, el suspiro final de una historia que había encontrado su perfecta consumación. Una inscripción invisible surgió sobre la madera antigua, grabándose en fuego blanco. Aquí descansa quien alguna vez creíste ser. Aquí comienza quien verdaderamente eres. Me aparté. No para huir. No para olvidar, sino para caminar hacia adelante, sabiendo que la casa de las ilusiones quedaba sellada no como una prisión rota, sino como un monumento de gratitud a todo lo aprendido. Giré sin miedo. Y caminé. El viento del nuevo mundo acarició mi rostro. Un viento que olía a promesa cumplida. Un viento que hablaba en lenguas sin palabras. Bienvenido al reino de la verdad. Y quien ha sellado su antigua casa con amor, no necesita temer nunca más. Porque en su alma no queda puerta abierta al engaño. Solo queda el espacio limpio donde Dios mismo puede habitar. Capítulo 13. El cruce del umbral, el primer respiro del nuevo ser. El espíritu sopla donde quiere, y oyes su sonido, pero no sabes de dónde viene ni a dónde va. Evangelio de Juan 3,8. No hubo estruendo al dejar la casa sellada. No hubo multitudes invisibles celebrando el paso. No hubo voces ni trompetas. Solo el viento. Un viento antiguo, suave como una madre despertando a un hijo que había dormido demasiado tiempo. Caminé. O quizás sería más justo decir que froté. No sobre el suelo, no sobre el aire, froté sobre la certeza. Frente a mí, y extendiéndose sin límite, se hallaba el umbral. No un puente. No un arco. No una línea visible. Era un cambio en la sustancia misma del ser. De un lado, el mundo donde había nacido el olvido. Del otro, el reino de la verdad. No era un cambio de lugar. Era un cambio de condición. El alma ya no arrastraba cadenas invisibles. Ya no llevaba nombres heredados. Ya no portaba heridas como estandartes.
Era un ser desnudo ante Dios. Un ser que no pedía, no exigía, no suplicaba. Un ser que simplemente respiraba. Y entendí. El cruce del umbral no era un acto de mérito. No era un premio por haber vencido obstáculos. Era un reconocimiento. Una memoria recobrada. Con cada paso hacia el umbral, sentía que algo dentro de mí se expandía. No en volumen. No en poder. Sino en presencia. El alma misma se desplegaba como un manto olvidado, abrazando el todo sin necesitar poseerlo. Me detuve un instante antes del cruce. No por miedo, sino por respeto. Porque quien cruza no puede mirar atrás. Porque quien cruza sabe que todo lo que no es real quedará disuelto. Incliné la cabeza. No como acto de sumisión, sino como quien agradece al sendero mismo por haber sido su maestro, su adversario, su espejo. Y entonces, inhalé. Una inhalación profunda, sagrada, que no llenó mis pulmones, sino mi ser entero. Era el primer respiro del nuevo ser. El aire no era aire. Era conciencia viva. Era amor hecho sustancia. Era la vibración misma de la fuente. Al inhalarlo, sentí que cada célula olvidada despertaba. Cada grieta se cerraba. Cada huella de dolor era lavada, no negada, sino transformada. No había éxtasis. No había drama. Solo plenitud. La plenitud que no necesita añadirse nada, ni eliminarse nada. La plenitud de ser. Exhalé. Y con esa exhalación, solté para siempre cualquier residuo de lucha, cualquier eco de separación. Crucé, no como quien conquista una meta, no como quien logra un objetivo. Crucé como quien recuerda el sabor de la eternidad en su propia lengua. Del otro lado, no encontré un paisaje diferente. No había palacios, ni prados iluminados, ni coros de ángeles. Encontré lo mismo, pero revelado. La misma creación, pero sin velo. La misma vida, pero sin olvido. El reino de la verdad no era otro mundo. Era este mundo, visto con los ojos del alma liberada. Y entonces supe. El paraíso perdido nunca estuvo perdido. Siempre estuvo aquí, latiendo debajo de las capas de miedo y de sueño. Ahora, respirando como un ser nuevo, podía verlo. Podía habitarlo. No había corona que ganar. No había trono que ocupar. El único trono era el corazón. Y quien reina desde el corazón, reina sobre todas las cosas sin necesidad de dominarlas. Caminé. Ya no había necesidad de preguntas. Ya no había necesidad de respuestas. Solo quedaba la danza sagrada del ser en comunión con su creador. El primer respiro no terminó. Era un solo y eterno respiro. El respiro de quien, al fin, ha regresado a casa. Capítulo 14. El jardín de la luz oscura. La oscuridad misma es luz cuando el corazón ha aprendido a ver. Sutra del corazón, budismo mahayana. No hubo ruptura ni transición. Del umbral cruzado, simplemente surgió un espacio nuevo, como quien, caminando en plena aurora, entra en una noche que no amenaza, sino que acuna. Era el jardín de la luz oscura. El suelo era de sombra líquida, pero no era frío. El cielo era un lienzo de negrura profunda, pero no era vacío. Y en cada partícula del aire, en cada hoja invisible, danzaban destellos de una luz que no cegaba. Una luz que susurraba, en lugar de gritar. Allí, comprendí algo que ningún lenguaje humano podría enseñar. La noche verdadera no es enemiga de la luz. Es su cuna. Es su espejo. Es su alianza secreta. La voz interior, aquella voz que ya no necesitaba palabras, murmuró en mi ser. ¿De qué has temido la oscuridad? Y vi, no con ojos, sino con memoria viva. Vi todas las veces que temí la noche interna. Las dudas, las soledades, los vacíos.
Vi todas las veces que creí que ser luz era negar la sombra, combatirla, destruirla. Y ahora veía. La sombra no es el enemigo. La sombra es el vientre donde la luz se gesta. Avancé por el jardín. Cada paso encendía un fulgor en la tierra de sombra, como si mis huellas sembraran pequeñas galaxias. A lo lejos, un árbol. Un solo árbol. De ramas negras como el abismo, pero cuyos frutos brillaban como soles dorados suspendidos en la noche. Me acerqué. No con prisa, no con hambre. Con asombro. Bajo sus ramas, sentí la antigua voz de la noche hablándome sin sonido. Soy la matriz donde el alma aprende a mirar con los ojos cerrados. Soy la cuna donde la fe despierta cuando todo lo visible se apaga. No temas la noche que brilla. Ella es tu madre también. Lloré. No de tristeza. De gratitud. Porque entendía, en lo más íntimo, que no podía abrazar a Dios negando la mitad de su rostro. Dios no solo habita en la luz radiante del mediodía. Dios habita también en la ternura silenciosa de la medianoche. La noche no es ausencia de Dios. Es su rostro vuelto hacia adentro. Toqué el tronco del árbol de la luz oscura. Sentí su pulso. Un latido profundo, lento, majestuoso. Era el mismo latido de mi corazón. Era el mismo latido de todas las cosas que alguna vez creí separadas. Y entonces supe. La dualidad era una ilusión. No había dos reinos enfrentados. Había un solo reino, visto a veces bajo la luz del día y a veces bajo la luz de la noche. Todo era Dios. Todo era uno. Incliné mi frente sobre el tronco. No como un acto de adoración externa, sino como quien se funde en gratitud silenciosa. Y allí, bajo el árbol que nunca duerme, recibí un último regalo. Una estrella. No de fuego. No de hielo. Una estrella hecha de esa luz oscura, que no encerece ni hiere, sino que abraza y revela. La tomé. No en mis manos. En mi ser. Y comprendí. Donde antes veía separación, ahora solo había danza. Donde antes veía batalla, ahora solo había comunión. Me levanté. El jardín de la luz oscura no me expulsó. No había necesidad de marcharse. Había necesidad de llevarlo conmigo. Porque quien ha aprendido a ver la noche brillar, puede caminar por cualquier sombra sin temor. Puede habitar el mundo, sabiendo que la oscuridad no es maldad. Es misterio. Y el misterio, cuando es mirado desde el corazón, canta. Así caminé. Con la estrella viva latiendo en mi pecho. Camino hacia el final que no es un final. Hacia el reino que nunca estuvo lejos. Hacia el hogar que siempre me sostuvo en sus manos invisibles. Capítulo 15. El reino eterno, la morada verdadera. Yo soy el alfa y la omega, el principio y el fin, el que es, el que era y el que ha de venir. Apocalipsis 1,8. No caminé hacia el reino eterno. Fui absorbido. Como la gota de agua que, tras largo viaje, se disuelve sin resistencia en el océano que la había llamado desde siempre. No hubo puertas. No hubo umbrales. No hubo límites. Solo una expansión. Una respiración. Un retorno. El espacio cambió. No era cielo, ni tierra, ni aire. Era ser. Era el ser en su estado más puro, más vibrante, más silenciosamente absoluto. No podía ver con ojos. No podía oír con oídos. Todo era percibido desde dentro, porque ya no había un dentro y un fuera. Era uno. Era Dios. No como un visitante. No como un invitado. Sino como un hijo que vuelve a la casa que nunca fue abandonada, aunque sus sueños le hicieron creer lo contrario. La presencia llenaba todo. No era un trono brillante ni un coro de ángeles lo que me recibía.
Era una paz tan vasta, tan tierna, tan infinitamente viva, que toda necesidad de explicación moría antes de nacer. La voz, aquella que desde el principio me había susurrado en cada sala, en cada paso, habló. No con palabras, con esencia. Has regresado. Pero nunca te habías ido. Has renacido. Pero siempre has sido vida. Has despertado. Pero siempre fuiste mi sueño más amado. Lloré. No con lágrimas. Con la vibración misma del alma entregándose al abrazo sin forma. Todo lo que alguna vez temí, todo lo que alguna vez busqué, todo lo que alguna vez quise nombrar, se disolvió. No me convertí en Dios. Recordé que siempre estuve en Él, como una chispa en el corazón del fuego, como una nota en la sinfonía eterna. No era grandeza lo que sentía. Era humildad. La humildad de saberse absolutamente amado, absolutamente libre, absolutamente uno con el todo. Vi, sin necesidad de ver, que en el reino eterno no hay castigos ni premios. Solo comunión. Solo resonancia. Solo el amor en su forma más alta. Aquel que no pide, no exige, no compara, no mide. El amor que simplemente es. Y allí, en ese estado sin estados, en esa eternidad sin tiempo, supe que cada alma, tarde o temprano, regresa. Que ningún miedo, ningún error, ninguna distancia es suficiente para impedir que el latido original nos reclame de vuelta. Dios no pierde a sus hijos. No puede. Porque en realidad jamás nos ha perdido. Somos sueños suyos dentro de un sueño nuestro. Y cuando despertamos, Él no nos recrimina la demora. Nos envuelve. Nos celebra. Nos integra. La estrella que llevaba en el pecho, aquella nacida en el jardín de la luz oscura, se fusionó con la presencia. Ya no había un yo separado para portar la luz. Ahora, la luz me portaba a mí. No sabía si el viaje había durado un instante o milenios. No importaba. En el reino eterno, todo es aura. Todo es hogar. Todo es amor hecho ser. Me incliné en el corazón mismo de la presencia. Y sin palabras, sin gestos, fui sellado. No con candados. Con libertad. Fui nombrado con un nombre que no puede ser pronunciado en ningún idioma humano. Un nombre que es canto, promesa, reposo y despertar al mismo tiempo. Y así, sellado en libertad, reposé. No como quien termina un viaje, sino como quien recuerda que nunca hubo viaje. Que todo fue un regreso al primer latido. Y ese latido, eres tú. Siempre tú. Eternamente tú, en Él. Epílogo, no has muerto, has nacido por fin. Quizá al principio creíste que este libro era un libro de muerte. Que venías aquí a soltar, a dejar ir, a desaparecer. Y no te equivocaste. Pero no entendiste, hasta ahora, el verdadero significado de esa muerte. No era una muerte como las que temen los hombres, con sus despedidas amargas, sus silencios fríos, sus lutos interminables. Era otra clase de muerte. Una muerte sagrada. Una muerte que da vida. Has caminado los corredores de tus propios miedos. Te has reído en la cara de tus verdugos invisibles. Has sellado tus pactos, tus máscaras, tus dioses falsos, tus viejas casas de dolor. Te encerraste por amor, no por derrota. Moriste voluntariamente, no por castigo, sino por anhelo de verdad. Y ahora sabes. No has muerto. Has nacido. Por fin, has recordado que tu hogar no es la casa construida por tus miedos, ni los altares erigidos por tus culpas, ni los caminos pavimentados por tu necesidad de ser otro. Tu hogar es Dios. Tu casa es la eternidad. Tu nombre es luz. Ya no hay corredores que temer. Ya no hay puertas cerradas que debas abrir a la fuerza. El alma que ha cruzado el último umbral ya no es prisionera de los ciclos de olvido. Es hija de la libertad.
es heredera del reino. Y el reino, ahora lo sabes, no es un lugar al que se va tras la muerte física. Es un estado que se alcanza al morir a todo lo que no era real mientras aún respiras. Así caminas ahora. No como quien busca, sino como quien recuerda. No como quien pide, sino como quien da. No como quien teme, sino como quien canta. Canta en cada paso. Canta en cada silencio. Canta en cada noche que ahora sabes que también brilla. Y aunque el mundo siga girando en sus viejas danzas de miedo y deseo, tú no giras ya con él. Tú giras en el eje invisible del espíritu. Tú danzas en la música que no cesa. Tú habitas en el lugar que no puede ser arrebatado, porque jamás estuvo fuera de ti. Este libro, que creíste que terminarías, no termina. Porque su verdadero fin es tu vida ahora renacida. Léelo cuantas veces necesites. No para entenderlo con la mente, sino para recordarlo con el alma. Cada página no fue un pasaje hacia la muerte. Fue un parto hacia la vida. Y ahora, con la llave eterna en tu pecho, con la estrella viva en tu ser, con la semilla florecida en tu espíritu. ¿Camina? Sé, porque tú no has muerto. Tú has nacido por fin. Y lo que ha nacido en Dios no puede morir jamás.